Pessoal, kel é un live muito curto, só pa N txoma un atenson ki N ka fala del na kel live anterior. E pamodi, nhos obi ben li, pamodi ki na Cabo Verde ta fazedu kaza, ta fazedu strada, ta kalsetadu stradas, ta fazedu via di karu pasa i kalsetamentu di algen anda na paseiu na meiu di ribeira na undi ki agu ta kóre? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos pa nhos responde-m es pergunta li, Pamodi ki es ta konstrui kaza na ribeira? Pamodi ki es ta konstrui kaza na nasenti di un ribeira, na undi ki diklinason ta bai na undi ki kel lugar ka ten un terenu apropriadu pa susti kel kaza si tivi un txuva forti. Pamodi ki kel-li ta kontise? Prubléma na Kabu Verdi é ka txuba, prubléma é PDM, Planeamentu Dizenvolvimentu Munisipal. Planeamentu Dizenvolvimentu Munisipal, ki é PDM, é un gabineti di injinheirus y pesoas formadus na ária ki pa trabadja pa odja na undi ki ka é permitidu ten konstruson kazu di strada. Strada dentu di ribera. Agora tudu algen ta dizorienta. Strada é ka straga tudu koisa. Abo ta faze strada na ribera? Abo ribera é pa faze strada? Ribera é pa kore agu. Kes kazas na inklinason ki ta ronba, ki ti ki familia ta more pamodi PDM ta fla é ka proibi, é proibidu faze konstruson na lugar di risku di vida. É ten un gabineti risponsavel del. É ka ora ki txuba ben ki ta ben odjadu ki ka divia fazeba strada na meiu di Ribeira. Na na Calheta São Miguel. Nu N ba odja uns prugrama, N odja menbrus di guvernu ta anda y tanben prizidenti di kanpu di Calheta São Miguel prinsipalmenti, tanben na Tarrafal. Abo ribeiras ka pode ser tapadu. Ribeiras é lugar, pamodi ki é ribeira? É un lugar di skoamentu di agua di ki ta ki ta dixi di roxas, ki ta dixi di montanhas, ki é kaminhu di agua ba mar. Abo bu ta ba konstrui strada na kaminhu di agua ba mar? I dispôs go, óra ki txuba ben, tudu kel dinheru metedu na kel konstruson dentu di ribeira ta bai tudu pa mar. Pamodi? Pamodi ka ten sustentabilidadi. É pur isu ki un gabineti di PDM, ki é Planeamentu i Dizenvolvimentu Munisipal, debe ser más asériu, ku más prufisionalismu. Purkê ki N sa fla nhos kel-li? Ti vida di família e ta kusta. Agora, ora ki kontese kela, tudu algen go ta ben txora pa ben pidi ajuda na Facebook pa algen ke milísia dijitais ki guvernu txoma-nu pa nu en ajuda ku nos influensia, influensia, dja nu ta pasa pa influensiador dijitais pa nen pidi apoiu pa pode ajuda povu pamodi pirdi kaza, pamodi strada straga, pamodi esgotu rabenta, pamodi agu ka ten, pamodi lus ka ten, kar ka ta transporta, kumida ka ta ten, tudu kel prublema ki ta orijina ki es ka ta faze un trabadju ku sustentabilidadi, purki é inposível na un país en plenu sékulu 21 inda bu ta faze strada i kazas na lugar ki agua di xuvas ta kore. I dispôs mas un koisa, na PDM, ki é Planeamentu Dizenvolvimentu Munisipal, ki é risponsável di arkitetura, di injenharia, di algus di di kresimentu di un sidadi, abo bu ten ki ten drenajen, abo bu ten ki ten ribeiras, valas kriadu, abo bu ten ki ten lugaris di aguas kore. Purkê ki bu ka ta faze lugar di agu kóre antis di bu faze un konstruson? Agora, modi ki abo bu ta abri porta di bu kaza? Txeia ta pasa-u na pórta di bu kaza. Na Mérka é inposível bu faze kaza asin, a non ser si da kes txuva torensial ki ta distrui sidadi interu, ke ku ventu, ku furakon, ku kel kel é otu kiston. Kel di Kabu Verdi la é iniglijénsia di nos profisionais y tanben di governantis ki ka ta inporta ku faze un trabadju profisional, un trabalhu dignu, purki en plenu sékulu 21, Ti inda nhos ka odja pamodi ka pode fazedu kaza e kanbra ka pode dexa propi. Agora imajina kanbra di São Vicente ta bende terenu di konstruson di kaza dentu di bala. Agora ta fai kaza dentu di bala, nonde ki agu ta pasa? É prisizu studadu menti di nos governantis. Nu tene un monti inkonpitenti frenti di país. I ora ki txuba ben, Tudu algen ta ben xinti péna, sabendu go ki es ki é prubléma di Kabu Verdi. Pamodi ó ku faze un strada dentu di un ribera, abo ribera é pa faze strada? Na ki país di mundu ku ta faze strada dentu di ribera? Rabenta rotxa bu faze strada, ku a faze strada dentu di ribera. Pamodi ribeira é pa agu pasa, é ka é ka pa karu pasa. Ribeira nunka é ka lugar di karu. Na ninhun país du mundu ribeira ka ta transformadu na un na un autostrada. Bo é autostrada na ribeira? É prisizu studa menti di nos governanti. N ta para di nhos tudu nhos konpartilha, nhos da nhos opinion. Tudu nhos ki tene opinion nhos da, purki é so sin ki nu ta pode muda nos Kabu Verdi di speransa. Thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau, tchau, Deus ku nos. Tchau.